Abantu bose babaye nk'abakubiswe n'inkuba babonye ya ndogoba igarutse ari nzima inyuma yo kuva mu ishyamba ririmwo intare y'inkazi. Reka turabe ukuntu vyatanguye. Hariho indogobwa yarishiriye ibidandazwa sebuja yaba mu kindi gisagara kuko yari isanzwe ibikora kenshi. Hama uwo munsi irafata urugendo iragenda yihereza ishamba, iragenda ibimushiriye ahantu yarari. Mugabo igeze mu nzira, igeze hagati na hagati mw'ishamba, icigera ku mayira abiri. Hama yoyo icifata ibarabara yari isanzwe icamwo. Hama iragenda ariko igeze imbere ica itangura kubona aho hantu igeze ntihasa naho yari isanzwe ica. Hama ica itangura kwibwira ati je sinoba ntazimiye. Mugabo irabandanya, igeze imbere cane itangura kubona ibiti bitandukanye n'ivyo yahora icamwo, ivyatsi bitandukanye n'ivyo yahora ibona. Hama ica yibwira iti ahantu nazimiye kandi neza na neza ahantu ntizasaba ko mba ndahari. Ariko ikiriko iriyumvira ivyo bintu, yiyumvira ivyo vyiyumviro, sinzi ukuntu yaravye ku ruhande ica ibona amagufa y'abantu, amagufa y'ibikoko, ubuhanga bw'abantu, ubuhanga bw'ibikoko. Hama ica yumvigiza ubwoba bwinshi cane, ica itangura kwiyumvira ati aha burya ndiye si muri rya shamba ririmwo ya ntare y'inkazi. Ikiriko iriyumvira ivyo vyiyumviro yagiye yumva urukoko ruhinda, ruhuma, runyiganza isi ruje ruza ruyegera. Ya ndogobwa ihindukiye ica ibona intare nini cane gose, intare ifise ibikuvu vyinshi cane gose, intare ifise imyaka myinshi cane gose, intare biboneka ko yabonye vyinshi cane gose. Igiheza kuyikubita ijisho, ya ndogobwa ica yibwira iti umusi wanje wo gupfa urageze. Mu gihe ariko iribwira ivyo bintu mu mutima, ica yibuka ijambo sebuja yahora ayibwira kera ikiri ntoya. Yahora ayibwira ati mu gihe uzoba ufise ubwoba ntuze wigere wereka abantu yuko ufise ubwoba, kuko abantu ntibazobona aho baguhera. Hama yibutse iryo jambo ica yumva iraremye. Ico yakoze niki? Yaciye yiyicarira hasi ica itangura kwirira ubwatsi. Mu gihe ya ntare yariko iraboroga itera induru, isakuza, ivuza urwamo, yerekana yuko ishaka kuyirya. Ya ndogobwa yagumye yitekaniye ikomeza kwirira ubwatsi, iguma yiraba mu maso, uwundi mwanya yirabira ku ruhande yereka yuko ata kibazo gihari. Mu gihe ya ntare yakomeje gutera induru iguma ivuga iboroga ihuma cane, ya ndogobwa yaratekanye ikomeza kwirira ubwatsi. Ya ntare ibibonye uko iratangara kuko bwari ubwa mbere ibonye ikintu nk'ico. Nta kirimwa na kimwe cari bwigere citwara uko kuntu imbere y'iyo ntare, kuko abandi bose, abantu bose bayibonye barirukanka, ya ntare nayo igahita ibarya. Ibikoko vyose biyikubise ijisho vyarirukanka, ya ntare igahita ibisimbirako. Ariko uwo musi iyo ntare yabaye nk'iyikubiswe n'inkuba kuko yariko irabona ibintu bitandukanye n'ivyo yahora izi. Ya ndogobwa yakomeje kwirira ubwatsi buke buke, ya ntare itangura kuyizunguruka ihuma, itera induru, ivuga cane. Ariko ya ndogobwa ntigeze ihindura uko yitwara, yakomeje kwirira ubwatsi. Hama biguma uko, ya ntare ica irasubira inyuma itangura kuyihweza yitonze. Ya ntare irasubira iragaruka ica itangura kuyizunguruka ubuhoho, ivuga cane gose, ihuma cane gose, kugeza n'aho amababi y'ibiti aguruka. Ariko ya ndogobwa ntigeze ihindura uko yitwara, yagumye yitekaniye yirira ubwatsi iraba ku ruhande. Ya ntare vyayicanze ibura uko igira, ibura uko iyirya. Hama ica iragenda ku ruhande ihagarara nk'ahariya irayihorera, irindiriye yuko ya ndogobwa iza kwirukanka hama isimbere ikiyirya nkuko yahora igirira ibindi. Ariko ya ndogobwa ntigeze ihindura uko yitwara, yagumye yitekaniye yirira ivyatsi buke buke nkaho atacabaye. Haciye umwanya, ya ntare ikiri hariya nk'ahariya iguma yihweza utwo ya ndogobwa iriko irigira, haciye haza impyisi. Iyo mpyisi ije yari yavyihweje kuva kare, iguma iraba ibiriko biraba nayo yatangaye. Ariko iyo mpyisi yaje ivuga iti wa ndogobwa we, wewe wigize umunyabwenge ngaha je ntubaza ngo ndi ikijuju nk'intare, je ngaha ndakurya. Ni gute uza mw'ishamba nk'iri ugaca wicara nk'uko umengo uri iwawe, ukicara nk'uko umengo ntacabaye? Je ngira ndakurye ntungire ikijuju nk'uko wagize intare ikijuju.
hama ya ndogobwa ica irahindukira yitonze mw'ijwi ritoyi, mw'ijwi ritekanye icibwiriza none iriya ntare, intare ko ari umwami w'ishamba, ko yabonye yuko bidakwiye yuko ndibwa, uba bishatse kuvuga yuko intare yakoze ivyo itazi. Iyo ndogobwa yabivuze cane ku buryo ya ntare ivyumva kugira ngo ikize amagara. Ya ndogobwa ica irabandanya ati ushatse kuvuga yuko intare ari ikijuju kitagira ubwenge kandi tuzi yuko intare ari umwami w'ishamba. Ya mpyisi yumvise ico kibazo ica itangura kudegedwa kuko intare yari iri hariya yavuga iti intare ikumva nemeye yuko intare ari ikijuju iza guca indya. Ya mpyisi yaciye yishura idegedwa ivuga iti oya, kwari ukwibariza gusa, reka nigendera. Haciye umwanya ya ntare n'ubundi iguma handi yari ihagaze yihweza ibiriko biraba, yihweza ukuntu ya ndogobwa itekanye, hanyuma nayo irihorera iguma irindiriye iraba yuko ya ndogobwa iza kwirukanka hamwe isi imbere kwiyirya. Haciye umwanya utari mutoyi ya ndogobwa yaciye ihaguruka buke buke atakwihuta atabwoba, biboneka yuko isa nihejeje kurya, hama ica irikatira ica iragenda itambuka buke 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 atakwihuta atabwoba ataco yihutira. Ya ntare kubera ko yabona ya ndogobwa atabwoba ifise yagumye yihweza kugeza irenganye, hanyuma ya ndogobwa igeze mu gisagara niho abantu bose baciye batangara baravuga ati gute iyo ndogobwa igarutse ari nzima muri ririya shamba ry'intare y'inkazi? Ariko twebwe turazi uko vyagenze. Inkuru rero uno munsi ica itwigisha niki? Muri buno buzima hari ibintu bidutera ubwoba cane rwose, ariko iyo wahisemwo kurwana n'ubwo bwoba ntubwerekane, uko bigenda kose ivyo bintu bivamwo amahoro. Sawa rero murakoze, ntimwibagire gusonda kuri subscribe kugira muzoze muraronka inkuru nyinshi nziza nk'izi, inkuru z'ubuzima, inkuru zifise inyigisho. Murakoze.